Ekbar bwkha bai hamjagwi thangkha hinkhe bono bwkhani hui hornani belaino kutuk. Sawi manya, o hamjakma aswk da borokno kobor swlamwi manna? Nini hamjakma ani khao tabuk phano tongkhu. Hujagwi thangglak thwiya sakno nini hamjakma ani bagwi mukumu wngwi tongnai. Kusung kusung thwi achaiwi bo nini hamjakmano ang rwtuknai. Jora kisani bagwi nwng ano mwnwi riwi tabuk teisa nwng ani langmano mwnak swnamwi kwlangwi thangkha. Lama nukliya nono karwi mungsa yapri senani. Andua kwswng baikha bebak jagaono kua kuthugo kwlaiwi bachana rwngliya. Kwpalni majra sabono bernai, kebono berna borok kwrwi. Kwpalni kothoma sabono sanai, kebono sana logisong kwrwi. Bumani kok naya wngma bai tabuk ang twi kwcharo kwlwgwi tongna nangkha.